No tin espasio pa bin ku niun medida mas pa e pueblo aki. Pero di otro banda mi tin ku bisa mi a komprondé di e hendenan ku ta den e grupo ku e minister a instalá ku e intenshon ta pa evitá diferente skakelnan ku tin. Anto ora ei nan ta bini ku un porsentahe pero ku en todo kaso nan ta bisa ku nan lo garantisá ku e bida no ta bira mas karu Pa e pueblo. Anto esei pa mi ta un kos ku ta bay vigilá masha bon mes. Ami no ta bula riba ataká riba e e situashon. Mi ta bisa si ku e pueblo aki no tin espasio mas pa niun medida mas ku ta bay hasi bida mas karu. Ta profeshonalnan lokal ku ta bay atendé pa wak Kon lo por hasi pa evita e skakelnan? Dus, pasobra eigenlijk bo tin ku hasi nos sistema di bisa di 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 belasting mas simpel. E koe tur hende sa ku nos tin un sistema masha kompliká mes di kobra belasting. Ke men, si nos por hasié mas fásil, pero garantisá ku bida no ta bira mas karu pa e pueblo, ami no tin problema kuné. Pero si nos mester ta konsiente ku nada ku bin awor aki no tin mag di kondusí Ke pueblo di paga niun sèn pretu mas na nada. No tin espasio p'esei. Pues, ami ta bisa, ami ta wak kiko e komishon ta bin kuné komo produkto final, anto ora ei mi por duna mi opinion riba esei. Pero fe awor ke tur hende por sa si ku nos no ta lo no akseptá nada ku ta hasi bida mas karu. Posiblemente un aña mas lo ta na caminda pa e proximo eleccion. Esaki, si en caso ke lo tuma lugar mes cu gobierno dicidi di subi un porcentahe asina halto, el no lo afecta pa locual ta e campaña politico di e proximo aña? Bon, sigur cu si. E gobierno aki ta baña hopi sla na campaña, pasobra hopi cos nan a priminti no a resulta. Manera bo ta corda, gobierno a tuma medida cu ami ta bisa tin medida bo tin cu tuma, solamente e forma E tin biaha e manera ku nan a present'é mi ta di akuerdo kuné. E gobièrnu a primintí ku fo'i 2014 lo bo kuminsá mira rekuperashon ekonómiko. Esei no a tuma lugá. Nan a bisa 2015, nos ta bibando awor aki ougùstùs di 2015, segun mi ta luna ocho, si mi por konta bon. Ke men di ta kuater luna mas falta pa e aña kaba. Anto ora ei ta ki ora e pueblo ta mira e rekuperashon? Bo sta na kanda bin aki pasa den e kaya aki ku tin trabou ta tuma lugar si ta un tiki ekonomia, pero bo wak e tienda, e pakusnan, tur kos ta bashí. No awor aki ku nan ta drechando e kaya, lunas kaba bo tin un ekonomia ku ta, a promé mi tabata bisa ku ta mal stanká, pero a resultá ku e ekonomia ta den reverse. Anto esakinan ta echosnan. Anto loke gobièrnu tin ku hasi ta sòru pa tin konfiansa. Anto n'e momento aki ku tin asina tantu duda den un OB ku ta bai subi, gobièrnu mester duna informashon. Pero nos tin un gobièrnu awor ku ta djenga nan ta traha manera komo si fuera ku no ta otro aña tin kampaña pero start fe awor kaba pa mustra kon bon e gobièrnu aki ta, kon malu e otronan ta etsetera pero lubidando ku pueblo ta kòrda bon bon ku bo a bisa na 2015 sigur sigur lo bo mira un kambio den ekonomia ku lo tin speransa atrobe anto esei no ta ei. Anto mi ta kere ku a bira tempu pa pueblo mester tin konfiansa den su gobernantenan. No primintí kos ku bo no por kumpli kuné, ta sinsero anto kuminsá traha mas tantu ku ku vishon anto hasi uso di tur hende. Inkluí tur bo profeshonalnan, inkluí sindikalismo, inkluí donan di trabou pa nos por traha pasobra Kòrsou tin hopi potensial. Pero si bo sigui traha e manera ku ta bo so sa, si bo sigui traha basá riba bati hende, kere ku si bo bisa piká di otro, abo ta bira santu, bo ta keda mal malamente ekiboká. Bo no ta bai logra.